ini kan bukan YouTuber kan. Hari ini aku suka upload kayak visual killer gitu, kayak yang lain-lain gitu. Sekarang aku pengen nunjukin nyanyi aku ya guys. Coba kamu tapi jangan ngetawain gue sumpahin masuk neraka loh. Hey, oke. Keselak dikit gak ngaruh. CG7 memandang alam dari atas bukit. Sejauh pandanganku lepaskan FG7 Sungai tampak berliku, sawah hijau terbentang. DMDG bagai permandani kaki langit, gunung menjulang berpayung awan. Oh indah pemandangan. Oke, segitu aja ya guys. Kalian jangan ketahuin aku masuk neraka. Ini aku lagi pengen nyanyi-nyanyi aja. Tapi bukan masalah aku bukan YouTuber ya.